Gudde Moien, mäin Numm ass Mathis. An ech sinn d'Chiara. A mir zwee, mir begréissen iech ganz häerzlech zu eiser éischter Folg vum Sportlycée Studio. Mir weisen iech elo 4 Filmsequenzen, déi vum Grupp aus dem Sport Plus produzéiert goufen. De Sënn an Zweck vun dëse Videoen ass natierlech iech de Sportlycée bësse méi no ze bréngen. An da komme mer elo schonn direkt zu eisem éischte Video. Dobäi handelt sech ëm eng kuerz Filmrei, de Kuerz an de Knapp. An elo wäert Iech de Maxime e bësse méi dovun verroden. Moien, ech sinn et, de Maxime, an dat hei ass déi éischt Folg vun eisem neie Format Kuerz a Knapp, wou mär kuerz Entweder-oder-Froen u verschidden Schüler a Proffen hei aus dem Sportlycée stellen. Dës Kéier mat eisem beschte Chimisproff hei am Lycée, an zwar, dir wësst all ween et ass, den Här Heinen. Vill Spaass! Windows. Kann ech och ganz kloer begrënnen, ne? Lavoisier. Éischter Kaz. YouTube. Bang! Dschungelcamp. Näischt vu béidem u sech. Téi nach léiwer. Smart. Englesch Rap, ganz kloer. Max Verstappen. Qualitéit. Ah, Michael Jackson. Fussball. Wat e Choix. Oh mein Gott. Äh. Ja, also vun de Mënscherechter hier giff ech da mol soen, ëmmerhin nach den Donald Trump. Saving Private Ryan. Berlin. Physik. Summer. Den Arni. Baart. Villmools Merci Hein fir Är Oppenheet am Video. Ob Windows da lo wierklech besser ass wéi Apple, doriwwer léisst sech nach ëmmer streiden. Als nächst komme mer dann zum zweete Video, dat ass eng Flachwitz-Challenge a mir hoffen, dass mir iech domadder bëssen zum Schmunzele bréngen. Moien, mir weisen Äech haut den éischte Video vum Sport Plus an dat ass eng Flachwitz-Challenge a mir hoffen et gefält Äech a wënschen Äech vill Spaass. Was essen Autos am liebsten? Parkplätz. Treffen sich zwei Magnete, sagt der eine, was soll ich heute bloß anziehen? Zahnarzt und Patientin Erik. Zahnarzt und Patientin Erik. Das könnte jetzt ein bisschen wehtun. Was ist rot und steht am Kopierer? Die Paprikantin. Wohin geht ein Reh ohne Haare? In die Reha-Klinik. Was sagt der große Stift zum kleinen Stift? Wachsmalstift. Wo machen Kühe Urlaub? In Kuba. Hoffe. hoffe mer, dass d'Lea sech net ze vill verschléckt huet an dass mer och d'nächst Kéier Witzer fannen, déi d'Joanne witzeg fënnt. Sou, da komme mer elo schonn zu eisem drëtte Video. Dee geet haaptsächlech iwwer Fussball an do hu mer Interviewe mat Kaderspiller gemaach. Moien, mir sinn hei mam Wanderlei aus der U14 a mir stellen him elo e puer Froen. Déi éischt Fro ass, Si Fussballspiller wierklech sou arrogant, wéi ëmmer behaapt gëtt? Also d'Leit behaapten dat vill, well se sou vill Geld verdéngen, mee meeschtens ass dat net sou wouer. Ech sinn hei mat engem Ex-Nationalspiller, deen e Stage am Sportlycée mécht, well e Sportwissenschaften op der Lunex studéiert. Et fair, dass Fussballspiller esou vill verdénge géigeniwwer vun deenen aneren, obwuel se am Fong dat selwecht maachen, vill trainéieren an. Fair net. Also do soen sinn ech der Meenung, dass am Fong jiddereen esou vill misst kréien, also mol an där Géigend mol sécher méi wéi déi aner Sportaarte momentan kréien, well et ass esou am Fussball, du trainéiers zwar vill, du hues däi däi ganzt Liewen ass nëmmen op de Fussball geriicht. Am Ufank am Profiberäich gees an d'Fussballschoul, dann bass just do, du gees an d'Schoul, gees trainéiers, gees an d'Schoul, trainéiers, méchs näischt aneres. Duerno kënns de an kënns an den Profiberäich, du hues guer keng Jugend, du hues, du kanns net erausgoen, du kanns einfach näischt man, du muss heiheem bleiwen. Hoffentlech sinn domat elo puer Préjugéë vu Fussballspiller gebrach ginn. Sou, fir dat wat elo kënnt, sidd dir definitiv net prett. Also, Notebook eraus, Notten huelen a lass geet et. Jo, Bunn aus dem Sproochlycée. Adel aus dem Sproochlycée. A wëllkomm bei eiser Episode vun eise Saga Live Feeds. An haut als éischt Übung ugesot ass d'Bänkdrécken. Let's go! Den éischte Schrëtt ass d'Been gutt positionéieren. Dat heescht bëssen auserneen, sech net ze no, net ze breet, well soss zitt et hei einfach sou, dass ee stabille Stand hutt. Ma dat nächst ass Schëller no hanne pressen an dann an d'Huelkräiz. Si geet mat erof, d'Schëllere sinn no hannen, d'Schëllerbiller sinn no hannen, d'Huelkräiz ass do an dann zum nächste Schrëtt de Grëff. De Grëff soll net ze enk sinn, well soss geet et op de Trizeps, an net ze breet, soss deet de Schëller wéi an dir kënnt iech sou och verletzen. Dat heescht, dir musst eng Mëtt fannen, bësse méi wéi Schëllerbreet, dat ass am Fong perfekt. An dann huele mer d'Staang erop. You want you you could do so. Den Eelebee däerf net ze vill no bausse kucken, beim Erofgoen, sou wéi ech elo maachen. Dat doten ass net gutt, dat geet nëmmen an d'Schëlleren an och net ze no, well da geet nëmmen an den, also da geet vill an den Trizeps. Dat heescht, Dir musst do och eng Mëtt fannen, am beschte 45 Grad an da gitt Der erof. An ootmen net vergiessen, ootmen an beim Erofgoen. Hu mer nach beim Bänkdrécken 3 mol 8, dat heescht 3 Serië vun 8 Widderhuelungen mat dem Gewiicht deen een alt packt, dat heescht wann ech elo manner packen ass mer scheißegal. Yeah buddy! Can't wait baby! Haaptsaach et geet gutt an d'Broscht, de Pump ass do. Oh ja, let's go. Come on. Come on. Wann iech dësen éischte Video vun eiser Serie Bleif fit gefall huet, kommentéieren, liken a subscriben natierlech net vergiessen. Bis déi nächst Episode. Ciao! Oh, pardon. Sou, dat war et vun eiser Säit. Mir hoffen et huet iech gefall. An vergiesst net ze kommentéieren, ze liken an ze subscriben. Bis dohinner, bleift sportlech. Ey! Du hues vergiess! Bis dohinner, bleift sportlech. Bis dohinner, bleift sportlech.